Buenas tardes, mire, el mármol blanco de 10 sería este. 10 de alto por tiro libre. Que ahorita está dando la sombra, por eso no se ve muy bien. Pero sería este: mármol blanco, mármol gris, mármol rojo y mármol rosa. Cualquiera de los cuatro están en 510 el metro cuadrado. También lo tengo biselado, que sería este. Mármol blanco biselado. Este está en 550 el metro cuadrado. Igual, gris, blanco, rosa, rojo y dorado.